Ita abulan ti panakarambak ti panakaisaad ti Cordillera. Nagduduma ti aktibidad nga ipatungpal dagiti masaknan nga ahensya. Maikampanya manen ti Autonomy. Anya kadi ti gasa ti Cordillera para iti dayta apanggep. Agsubsubli ni Jezryl Khate Lapizar. Nairugi nga aldaw ti nakarambak ti maikatalupulo ket siyam a Cordillera Month babaon iti kick-off activities nga indauluan ti gobyerno provincial ti Benguet ken Department of Trade and Industry Cordillera Administrative Region. Iti tema a Smart Cordillera enabling local enterprises through digital transformation and accelerated regional autonomy, panggap daytoy a selebrasyon nga itandudo ti digital transformation kadagiti lokal a negosyo, bayat a mapapapigsa ti advokasya para iti naparpartak apan nakagunod ti autonomiya iti rehiyon. Under an autonomous Cordillera, the region is envisioned to surmount its persistent challenges and achieve socio-economic development through meaningful self-governance. With autonomy, pursuit of development shall be tailored according to the unique needs of the people of the Cordilleras, with due respect to the region's cultural heritage and natural endowments. Nakipasat ti programa dagiti mangibagi ka dagiti lokal a gobyerno ti rehiyon, nagduduma nga ahensya, pribado a sektor ken dagdumapay para itipan nakarugi ti makabulan a selebrasyon. Babaen kadagiti nagduduma nga aktibidad itaatawan namnamaen da a mapapigsa ti ekonomiya ti rehiyon. Masuportaran dagiti micro, small and medium enterprises ken maiyalukoy ti nakaaramat ti digital technology para iti inklusibo a panagduras ti rehiyon. Manamnama ti nakaisayangkat kadagiti nagduduma nga forum, skills training, exhibits, cultural presentation ken dadumapay kas pasat ti selebrasyon. The activities for the 39th Cordillera Month remind us of our shared history and our continuing aspirations for self-determination and sustainable development, and inspire us to persevere in our pursuit of regional autonomy for CAR. Inkarimat ti nagduduma a probinsya ti nakikaykaysada iti selebrasyon para iti autonomiya ti rehiyon. These activities are intended to celebrate our culture and identity and also to strengthen cooperation among our provinces, cities, agencies, communities, and development partners. This year's theme is Smart Cordillera, enabling local enterprise through digital transformation and accelerated regional autonomy, as we continue to promote our vision for a progressive, inclusive, and empowered Cordillera. Take it as individual obligation to inform those who happens to don't have knowledge about what we are clamoring as autonomy. So with that, we should be united on this one. Maramrambakan ti Cordillera Month tunggal Hulyo kas panaglagip ti nakasaad ti Cordillera Administrative Region babaen ti Executive Order No. 220 ang napirmaan iti July 15, 1987. Jezryl Khate Lapizar para iti Pagilian.